Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A duf 43 edeman kon makandra fu den Caraïbische kondre bigin. Presidenti Chandrikapersad Santokhi leki nyun tiriman ben abi a grani fu opo a kon makandra disi. Presidenti taki a prenspari fu meki granlanti nanga businessman nanga tra orga wroko makandra. Granlanti mu sorgu tak' den sani di den abi fanowdu de, den orga nanga den businessman mu sorgu taki den poti san den mus poti kon. Owktu a tai fu den kribisi kondre kon na wan na wan tumsi prenspari sani a nyun ambra basi fu CARICOM, presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. A di fu 10 kilometer road race di ben hori fu di a 43 CARICOM edeman kon makandra e hori na Sranan, dan a winiman fu a race disi na masra Marlon Nicholson fu Guyana. Na wan gwenti fu hori a 10K race disi na ala CARICOM kon makandra fu edeman fu den CARICOM kondre. A di fu tu presi, dan na Yannick Pomba teki a di fu tu presi èn en na fu Sranan. Wan sma fu Sint Lucia teki a di fu dri presi. A ministeria fu Prani, Fisi nanga Kwetitori nanga a World University Service Group of Canada poti anu skrifi ondro wan dokumenti. A World University disi fu Canada e du proyekti di abi na ini umasma, manboi nanga umapikin. Den proyekti disi sa waka 5 yari èn abi leki marki fu sorgu taki na ini prangron a fersi nyun sani kon èn owktu nyun sani mu suku fu prani di sa man nanga a weri nownow de nanga wi klimaat di e kenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.